Ушы көндәрдә район китапханаһында Наҙлы йылға халык театры балалар өсөн Йомро-йомро йомғағым һәм төлкө менән торна әкиятен куйдылар. Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп киткәйне, күрмәнеңме? Ана яҡта бер йомғаҡ тәгәрәп киткәйне. Моғайын шул булғандыр әле. Ана теге яҡта. Гөлбикә был хәбәрҙе ишеткәс, ҡыуанып көтөүсе күрһәткән яҡҡа йүгергән. Тамаша ҡарарға Шишмәкәй балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүселәре килде. Уларҙы тәү башлап Ағинәйҙәр ҡоро етәксеһе Гөлфиә Искәндәрова башҡорт биҙәүес әйберҙәре, милли кейемдәре, балаҙ һуғыу ҡоролмаһы менән таныштырып сыҡты. Шулай уҡ был әкиәттәр Мораҡ ауылының башҡа балалар баҡсалары һәм башланғыс мәктәп уҡыусыларына күрһәтелде. Бана һейендә түшелдерек дип тә атала, бер ердә селтәр дип атала, икенсе ердә һаҡал дип атала. Беҙ бит һаҡал дигәнде бөтөнләй икенсе төрлө итеп күҙ алдына китерәбеҙ, шулай бит. Ә мына ошондай бик матур биҙәүес һаҡал дип атала икән. Мына был бәләкәй генә һеҙҙең һымаҡ бәләкәс ҡыҙҙарға таға торған биҙәүес. Ә мына минең һымаҡ оло өләсәйҙәр, бына ошондайыраҡты тағалар. Бына былар атала инде түшелдерек, йә булмаһа селтәр дип. Ә һаҡал дигәне тотошлайы менән ошондай тимерҙәр менән ҡапланған. Быныһы тәңкәләр дип атала. Башҡорт теле көнөнә арналған тамашаны балалар яратып ҡаранылар. Әйтергә кәрәк, Наҙлы йылға халыҡ театрының үҙ эшмәкәр актерҙары Резида Исламғолова һәм Мөнирә Төхвәтуллина үҙ ролдәрен бар күңелдәрен биреп башҡарҙылар. Әсәм теле минең сәсән теле. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел.